Вырвырлатте хварать пужар вара нумажу буштарны пурлыха саммантрах келеч авратеще. Апла булзан вуд квардан яланах сыгы булмалла. МЧС ищени зембаян Мадагаскар суду илю центринче пужар сундере садащин зене шилас енебе ядарлы врендюр тердиш. Мадагаскар суду үлі центрінде тұржағанзен үшкуне баян, үтті жүхне енжен маларақ пүшланжы. Азырға тараган сазы үлтін еқвізім ұрамалла вергенне. Пұжар құралын үшченізім бірінде үйірттеріне пілзен шешіліп ланыны. Сәк үшченізін тіптілеві, пиялынақ пірін қатыр бұмала. Расчей МЧСын Чывашшинри теп управление инче тұржаган земжін, суду үлі центрізім евір объектсем жұтланашы. Мадагаскарда візім пірремш худ веренді үртердіш. Апла болинде паллартны ділеве шымылынақ пұрнышларыш пұжарны зем. Тваттымыш худа пилік мюнтырау хабарза, вучылыма пір замантырақ сундердіш. Республика ғыларым вәлі Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов.